Ugqirha Luthando Ntozini ufika kwakhe evela kwenza utyando lwezintso kwilizwe laseBotswana nelisebumelwaneni kweli loMzantsi Afrika. Nangona elibaziseke endleleni nje, ufike emva kwemizuzu eli-10 kwixesha lesiqhelo adla ngokufika ngalo, yaye wayenexhala angaziyo ukuba libangelwa yintoni. Khawuphulaphule. Oh Nkosi yami, ebingathi andisafika endlini. Ndlela le endidinwe ngayo, ngaske nditye, ndihlambe, ndithi ndawugqiba ndilale. Kodwa ndiyamkhumbula nonyana wam nenkosikazi. Ndiyayazi lo uzawufuna ukudlala the minute endibona nje. Kutheni kwamnyama nje kule ndlu ngeli xesha? Kungakabethi nentsimbi yesibhozo. Hey, azi uba bapha abantu balapha sebelele ngeli xesha. Yinto endingazange ndayibona leyo. Unyana wam ethanda ukuphithizela kakhulu ngeli xesha. Awuthi ke ndikhawulele, kwenzeka ntoni apha? Hayi bo, itheni icango livuliwe nje? Hello? Nkosikazi? Hey, kutheni ngathi akho bantu apha? Yaye kumnyama kulayitwanga nezibane. Hey, Nandi? Nandi, baby, I'm home. Hey, baba abantu balapha. Wathi ke ndijonge kula magumbi. Hey, cwaka yonke indlu. Light isibane. Emadoda, baphi na abantu balapha? Hey, akushiywanga nenothi ngubani lo ndifowunela ngu-private number ngoku? Dr. Ntozini, hello? Dr. Ntozini. Yes. Ufike late namhlanje. Ndifike late Late nge-10 minutes kwixesha lakho lesiqhelo Yima, yima, yima. Ndithetha nabani ngoku? Ndiyayazi nokulityaswe yilaa ngozi yenzeke phaa ku-N1 Ngubani lo ndithetha naye? Khona iphi inkosikazi yam nomntwana wam? Owangoku ungandibiza uZakes. Zakes? Uyandiva? Andikukhathalele. Ufuna ntoni? Yinto le ibangela oogqirha basoloko bengxamile. Hlisa umoya. Uyayazi nento yokuba ndingugqirha. Umfazi wakho uyaphila yaye nonyana wakho uyaphila. Ndithe kuwe ukuba nje ukhe waphakamisa isandla kusapho lwam, uzawufuneka undenzele something. Sindixelele something. Ubafumana besaphila. Eh? Uyandiva, Doc? Utheni? Eli lelinye lamabali asesembizeni, nalo likwabhalwa nguLubabalo Magwebu. Ngoko ke, hlala uthe gqolo kweli khasi lakho lePowerhouse Media Productions. Yaye ungalibali ukuxelela nabanye. Kodwa kongoku, enkosi ngenkxaso, enkosi ngexesha lakho, yaye sithi enkosi ngendlebe mawethu.